Dizimizin yeni bölümünde neler yaşanacak? Zeynep ve Barış sonunda birlikte mutlu olabilecek mi? Zeynep'in hayatı tehlikede mi? Mehdi bebeğini alıp bu şehri terk edecek mi? Barış ile Mehdi arasındaki savaş nasıl sonlanacak? Hepimizi bekleyen üzücü haber ne? Hepsini sizlere bu videoda açıklayacağım arkadaşlar. Öncelikle Zeynep kendi kararlarını kendisi vermeli diyorsanız ve ayrıca Zeynep'in mutlu olmasını istiyorsanız da beğeni tuşuna basalım ve sayımızı görmüş olalım. Önümüzdeki bölümde Barış'ın aklıma Özlem'in sözleri gelecek. Barış, Özlem'in kendisine söylediği sözleri hatırladıkça Zeynep'ten şüphelenmeye başlayacak. Çünkü Özlem o konuşmasında Barış'a çok pişman olacağını söylemişti. Barış bunun üzerine Zeynep'ten ayrılma kararı alabilir. Zeynep de ikinci darbeyi Barış'tan alacak. Zeynep Barış'ın ayrılmak istediğini öğrendiğinde buna inanmak istemeyecek. Ardından Zeynep Barış'ın neden kendisinden ayrılmak istediğini öğrenmek isteyecek. Barış Zeynep'ten gerçekleri saklayacak ve onu sevmediğini söyleyecek. Zeynep de bu sözler üzerine oradan ayrılacak. Zeynep'teki bu hüzün büyük bir üzüntüyle sonuçlanacak. Hatta Zeynep'in psikolojisi günden güne bozulacak. Eğer Zeynep'e yardım eden birileri olmazsa Zeynep kendisine zarar verebilir. Zeynep yaşadıklarından dolayı bu üzüntüden kurtulmak isteyecek. Ama Zeynep bu intihar girişimine rağmen ölmeyip kurtulacak. Zeynep başrol oyuncusu olduğu için senaristimiz tabii ki onu öldürmeyecek. Böylece Zeynep hayatına kaldığı yerden devam edecek. Barış ise Zeynep'ten ayrılarak kendi sonunu getirecek. Çünkü Barış'ın almış olduğu bu karar onun iflas etmesine de neden olacak. Mehdi ise Barış'ın tüm gücünü kaybetmesi için çabalayacak. Barış da Zeynep ve Mehdi yolunda tüm servetini kaybedecek. Hatta hatırlarsanız önceki bölümlerde Barış bir kitap okuyordu. Barış'ın elindeki kitabın ismi ise Kral Kaybederseydi. Barış şu an için çok zengin ve saygın bir iş adamıdır. Yani Barış bu kitapta kral olan kişidir. Ama o kitabın sonunda kral tüm saygınlığını kaybediyordu ve sonunda iflas edip hayatı boyunca huzur evinde kimsesiz olarak yaşamına devam etmek zorunda kalıyordu. Yani bu kitap Barış'ın iflas edip kimsesiz kalacağını kanıtlıyor. Barış'ın da hikayesi burada sona erecektir. Barış'ın dizimizden ayrılışı ile dizimize yeni birisi daha katılacak. Bu kişi Mehdi'ye aşık olacak. Mehdi de ondan etkilenmeye başlayacak. Yani Mehdi bu kadına istemeden de olsa aşık olacak. Zeynep ise bu durumu kıskanacak. Mehdi Zeynep için mücadele ederken şimdi de Zeynep Mehdi için mücadele edecek. Nermin ise Zeynep'e yeniden yardım edecek. Nermin artık zengin olduğu için Zeynep'i himayesi altına alacak. Sakine de Zeynep'in Nermin'i seçmesini asla kabullenemeyecek. Bu yüzden Sakine her zamanki kararlılığını devam ettirecek. Sakine bu yolda Nermin Hanım'a çok büyük bir savaş başlatacak. Nermin Hanım dikkatli olmazsa bunun sonucu ağır olabilir. Çünkü Sakine sinir krizleri geçirip Nermin'e bir zarar verebilir. Bu nedenle de Nermin Hanım hayatını kaybedebilir. Barış ve Mehdi arasında çok büyük bir mücadele başlayacak. Artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Çünkü Zeynep Barış'ın evlilik teklifini kabul etmişti. Mehdi de Benal'den ayrılmıştı. Bunun üzerine Benal bebeğini Zeynep'e emanet etmişti. Bu yüzden Mehdi bebeğini alabilmek için her şeyi göze alacak. Ama Mehdi son bölümde Zeynep ve Barış'ın evleneceğini öğrendi. Mehdi Zeynep'in mutluluğu için bu evlilik haberine itiraz etmedi. Çünkü Mehdi bebeğinden başka kimsesinin kalmadığını çok iyi biliyor. Bu yüzden Mehdi ölümü ve hapse girmeyi yeniden göze alacak. Hatta hatırlarsanız önceki bölümlerde Mehdi bir konuşma yapmıştı. Mehdi ölsem de hapse de girsem kızımdan başka hiç kimsem kalmadı demişti. Mehdi'nin bu sözleri onun ne olursa olsun kızını bırakmayacağının kanıtıdır.
Aslında Mehdi'nin bu sözleri Zeynep için de geçerlidir. Mehdi, Zeynep'in önüne büyük engeller koyacak ve onu yeniden elde edebilmek için her şeyi göze alacak. Mehdi, Zeynep'in Barış ile evlenmemesi için kötü planlarını uygulamaya başlayacak. Barış da Mehdi'nin kendisine planlar yaptığını öğrenecek. Bunun üzerine Barış kendisi ve Zeynep için bazı önlemler alacak. Ama Mehdi'yi durdurmaya kimsenin gücü yetmeyecek. Mehdi'deki bu güç ve para onu iyice hırslandıracak. Bunun sonucunda da Mehdi kendi sonunu kendisi getirmiş olacak. Önümüzdeki bölümlerde Barış ve Zeynep düğün hazırlıklarına kaldıkları yerden devam edecek. Bu konuda Nermin Hanım ve tüm aile onlara büyük desteklerde bulunacak. Özlem ise Barış ve Zeynep'i ayırmak için her şeyi denedi. Çünkü Özlem Barış'ı Zeynep'ten gelecek tehlikelere karşı korumak istiyor. Bu yüzden Özlem onların evliliğine defalarca kez karşı çıktı. Ama Barış Özlem'in sözlerini önemsemedi. Barış ablasını dinlemeyerek büyük bir hata yapacak. Çünkü Barış'ın Zeynep ile olan evliliği onun sonunu getirecek. Önümüzdeki bölümlerde Barış ve Zeynep'in düğünleri gerçekleşecek. Ama Zeynep ve Barış'ı çok büyük bir tehlike bekliyor. Çünkü halen Veysi ve Ekrem davası çözüme kavuşmadı. Ekrem, Nermin ve Zeynep'ten intikam almayı aklına koymuş durumda. Veysi de Mehdi'nin hapisten çıkmasına yardımcı olan Zeynep'i kendisine düşman olarak görmekte. Bu yüzden Zeynep ve Barış'a düğün gününde bir zarar gelebilir. Onun için de Zeynep ve Barış'ın önce Veysi ve Ekrem sorununu halletmesi gerekecek. Önümüzdeki bölümde dizimizin hikayesi yeniden yazılacak. Zeynep ve Mehdi'nin yolları yeniden ortak noktada buluşacak. Ancak ne Barış ne de Nermin Mehdi'nin Zeynep'e yakınlaşmasını reddedecek. Mehdi, Cengiz'in tehlikeli işlerinin içine girdikçe olayların çok farklı bir şekilde olduğunu anlayacak. Ama artık geri dönüş olmayan bir yola girmiştir. Mehdi gün geçtikçe işleri karmakarışık bir hale dönecek. Özlem'in ise Zeynep'le konuşması Zeynep'i etkiledi. Bu yüzden Zeynep ile Barış'ın aralarının bozulmasına neden olacak. Diğer yandan ise Benal Mehdi'nin umudunu kesti. Cemile elinden geldiğince onu desteklese de Benal'in sabretme gücü kalmadı ve o evi terk etti. Bugünkü videomun da sonuna geldik arkadaşlar. Bunun gibi analiz videolarının devamının gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup bu videoyu beğenerek dizimize destek olabilirsiniz. Sonraki videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.